Vous êtes à ma place? Pardon? Vous êtes à ma place? Alors déjà on va se détendre, ok? Ma place c'est 25D et on est au... 25D, t'as Daron le Dragon, donc c'est quoi votre numéro de place à vous? Ma place c'est celle-ci, alors on lève son cul. Bah faites voir votre billet. J'ai pas besoin de vous montrer mon billet, c'est ma place. J'ai besoin d'étendre mes jambes pendant le trajet, donc il me faut cette place. J'ai pris cette place exprès justement pour pouvoir étendre mes jambes et j'ai payé un bon supplément pour ça. Ça c'est vraiment pas mon problème, vous êtes à ma place. Mais elle a câblé ou quoi Chantal là-dessous? T'as cru que c'était l'avion à ton daron quoi? Vas-y bouge. Ok, madame s'il vous plaît. Madame! Madame, oh! Il est inutile d'élever la voix, madame. Vous n'êtes pas l'unique passagère de ce vol, d'accord? Alors cet homme... D'accord? D'accord, oui. Bon. Que se passe-t-il? Cet homme extrêmement impoli est installé à ma place. On fait comment? Pas du tout. Quel est votre numéro de siège, monsieur? C'est le 25D, tenez. D'accord, c'est parfait. Et vous, madame? Bon alors écoutez, je suis quelqu'un de très raisonnable, patiente et doté d'un grand sens moral. Votre billet, madame. Oui, oui, bon, tenez. Madame, vous êtes au 65F, dans le fond de l'avion, en économique. Ici, vous êtes en business. Madame, j'ai besoin d'étendre mes jambes car je fais de la rétention, donc cet homme doit me laisser sa place. Crève, c'est pas comme ça que ça se passe, madame. Très bien, Appelez-moi le pilote, madame, s'il vous plaît. appelez-moi le pilote, j'ai dit. Ce n'est même pas une option, madame, donc je vous invite à...